Lionel o si Baby Cat. Oy, morning pa man kayo. Morning pa man kayo, baby. Sleep naman. Ang aga naman natulog niyan. Ha? Sarap buhay? Early sleeping man? Tsama na. Ano man na? Ay, Neil. Tweet naman. Ay, Neil. Shush. Ay, shush. Ay, bibi, ang bibi. Ay, bibi, ang bibi. Shush. Oh, shush. Sarap buhay. Sarap buhay. Ikaw, busy sa pagtanaw sa mga langgam. Ikaw, sa'yo mong problema. Ikaw, Ikaw, Uging. Si Uging naman lita. Leonard, bebe. Bebe. Always sleeping. Mommy, mommy. Ano man mo, early man kayo mo na-sleep. Early kayo mo nag-sleep. Early kayo. Time check. Alas 8 pa kapin. Ano man na? Oy. Bebe. Shh. Bebe. Leonard, my love. Oy. Leonard. Bibi. Meow. Leo. Ako meow. Mommy. Leonard. Bibi. La. Hello. Ay, shush. Achoo. Why? Kamu ha? Sa'yo kayo mo kakatulog ha? Tapos taba ching oh. Kasi gym dito oh. Sa'yo man na sleep. Ano man na? Oh, shush. Leonard the big cat. Leonard the big cat. La.